at mama. Dito, dito. Tingin ka kay mama. Tingin ka kay mama. Nak. Nak. Nak, tingnan mo si mama. Siya. Ay, nalaglag. Siya. Si. Ay, nalaglag. Ay, nalaglag. Siya. Ay, nalaglag. Ay, nalaglag. Si. Ay, nalaglag. Ay, nalaglag. Ay, nalaglag. Ay, ikaw naman. Ay, nalaglag. Ay, ikaw. Ba. Ba. Ay, ito. Ba. Ay, nalaglag. Si. Ay, nalaglag. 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 Ah, dali eh. Ay, nalaglag. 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 Ay, sus. Ah, tingnan mo. Ay, nalaglag. Ay, nalaglag. Ay, nalaglag. Ay, nalaglag. Ay. Ay, Diyos. Ay. Nako. Ay. Nalaglag. Ay. Nalaglag. Ayok, mama. Ay, nalaglag, mama. Mama, alaglag. Ay, mama, alaglag. Ay, alaglag. Ay, ayan na. Ayan na. Ayan na si bata. Ayan na ang bata. Ayan na. Ay, Diyos ko po. Ay, ito po. Ay, ito po. Hi ka. Clap, clap. Clap, clap. Yay! Paano yay, nak? Yay! O, paano yay? Ayan na, yay! Oh, yay! Mami, yay! Yay! Paano yay?